Escucha este audio mientras duermes, entrenas o visualizas. Puedes escuchar el libro completo, te dejo el link en la descripción. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad.
Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender.
Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida.
Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida.
Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado.
Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones.
Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial.
Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad.
Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida.
Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial.
Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad.
Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida.
Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial.
Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad.
Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones. Estoy abierto a nuevas posibilidades y cambio en mi vida. Cultivo una mentalidad de crecimiento que me impulsa a evolucionar. Reconozco que tengo el poder de transformar mi realidad. Acepto que mis pensamientos y emociones pueden influir en mi experiencia. Practico la autodisciplina para dirigir mis pensamientos hacia lo positivo. Me libero del pasado y me enfoco en crear un futuro brillante. Aprecio el poder de la mente sobre mi bienestar físico y emocional. Practico la gratitud diaria por todas las bendiciones en mi vida. Me comprometo a ser consciente de mis pensamientos y elegir aquellos que me empoderan. Acepto que puedo reprogramar mi mente para alcanzar mis metas y sueños. Cultivo una actitud de confianza en mi capacidad para crear la vida que deseo. Reconozco que el cambio comienza desde dentro y estoy dispuesto a explorar mi interior. Practico la visualización creativa para manifestar mis deseos en la realidad. Acepto que merezco amor, felicidad y éxito en todas las áreas de mi vida. Me comprometo a liberar creencias limitantes que me impiden alcanzar mi máximo potencial. Reconozco que soy el creador de mi propia realidad y tengo el poder de cambiarla. Cultivo una mentalidad de abundancia y prosperidad en todas las áreas de mi vida. Practico la aceptación y el perdón para liberarme de cargas emocionales del pasado. Acepto que soy capaz de sanar y transformar cualquier aspecto de mi vida. Me libero del miedo y la duda, confiando en mi capacidad para superar cualquier desafío. Practico la atención plena para estar presente en el momento y disfrutar de la vida al máximo. Acepto que merezco amor y respeto incondicional, tanto de los demás como de mí mismo. Cultivo una actitud de amor propio y autoaceptación en todas las circunstancias. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la práctica de la coherencia mente-cuerpo. Practico la paciencia y la perseverancia en mi viaje de autodescubrimiento y transformación. Acepto que cada desafío es una oportunidad para crecer y aprender. Me comprometo a vivir en alineación con mi verdadero yo y mi propósito más elevado. Reconozco que mis pensamientos y emociones son energía que puede influir en mi realidad. Cultivo una mentalidad de responsabilidad personal, reconociendo que soy el creador de mi propia vida. Practico el amor incondicional hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la reprogramación de mi mente. Me libero de la necesidad de aprobación externa y me enfoco en mi propia autoaceptación. Reconozco que soy un ser multidimensional con un potencial ilimitado para crear la vida que deseo. Cultivo una actitud de aprecio por cada experiencia de la vida, ya sea positiva o negativa. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás en todo momento. Acepto que merezco vivir una vida plena de amor, alegría y abundancia. Me comprometo a vivir en armonía con el universo, confiando en su sabiduría y guía. Reconozco que tengo el poder de cambiar mi realidad mediante la elección de mis pensamientos y acciones. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje continuo en todas las áreas de mi vida. Practico la integridad y la autenticidad en todas mis interacciones y decisiones.